alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Id fori aiccí de, onora Rohingya Mukor TV, MCN TV re sóiya, fúnoiya zará asó, bekkúnore Eid ul Fitir Mubarak, Eid Mubarak. Allaye onora bekkúnore Eid Mubarak. Hás gorí ebadotor thaim zettót, ze ziyót asó, ze durot asó, murubbi ókkolore kéyal gorí, fitara wagaira di, ruzar firiya di, zattu zendilla aiccé, yíanore adai gorí, dilore fatol gorí felaiba buli ore buzir. Onora zará Mukor TV, MCN TV re like goijjó, share goijjó, bout hotá golot fúnni de, fúnai diya asé, óite fare, hóbor bar hotá. Ar ziín hoiyí bout sóiyi fúnai, ziín hoó fula hoiyí, hoó fula goijjí, zedún hotá, iín bekkúnor uore honó ekkán golot solot táile bekkúne, bekkún báiyainde maf gorí diba hás gorí. Onora bekkún báiyainde maf gorí diba. Októ endilla insánor iman zendilla uçé de fore, insánor torbiyot ó endilla uçá de fora táke. Insánor hár hár ciz, kobi beci, kobi hom, kobi beci, kobi hom, hár hár ciz endilla gar kúnor bútore asé de. Toi yíanolla buli ore onorare golot solot zarare hoiyí no hoi, bekkúne maf gorí diyo, incállah, añí maf gorí diyo. Bout báiyain táibo, añárare idi no den hoilé, eçé fucá ókkol di beçai, zattu ziyán mone hoó yían loi ore. Id goró, id fuçó, onora fucá lo. Añár torfótti onora bout kiyé WhatsApp ot di beçai, bout kiyé Telegram ot di beçai, bout kiyé Facebook ot di beçai, añí onorare live ot dir. Fucá, idot mazé kessú hádiya wagaira onorare di, onora yían tulo. Allah bekkúnore gom rakók, kúcir hotá ar kúcilla hoi diri. Incállah, Allah zodi hayat raké, aidda háliya bekkúnor loi rati aiyé hotá hoiyum, online or mazé zará aiba, dóro na tokriban asorottó eriya 4 baze guli ore bekkúne hotá hoi faro de hendilla. Hattú ki hoito mone hoór? Ede e zagar noile ecár bade raitor dóro na 8 baze. 4 baze no baze na, no torib. Raitor 8 baze, ze hono uggwá bái online ot guli ore hoi fariba. Zattu ziín hoito mone hoór yían. Hotá hoiyum, direct. Zar age ze guli fare eri. Incállah, kintu link diyum. Facebook ot diyum, WhatsApp ot diyum, ze hono bái gulito saile faribo. Ekzonor lai 2-3 minit, 4 minit, enne ailla thaim eri. Aziya, incállah, 8 baze, ecár bade. Tokriban 8 bazer 20 minit, 15 minit er duror mazé ecár azan de. Incállah, onora Allah toufik douk. Hámaka.